Akka d-tettwalim, aql-aɣ di tewwurt Iɛeẓẓugen, di tewwurt umalu n temdint Iɛeẓẓugen, deg ubrid i yettawin ɣer tama Iɛekkuren. Akka d-ttbinent ttṣawer-agi-ni, yella lewsex mačči d kra deg umkan-agi-ni, seddaw n ttjur n kalitus, anda amer d lebɣi imdanen ad ttreyyiḥen dakini, ladɣa imi ara d-rzun ar sbiṭer Iɛeẓẓugen i d-izgan rrif n wemkan-agi-ni. Meɛna akka d-nettwali dakini d lewsex mačči d kra, lketṛa n lewsex-agi-ni d tiqerɛunin n ccrab d lbira n wid i d-ittarran ar wemkan-agi, mebla ccek mačči d wid i d-ittruḥen ar imuḍinen, mebla ccek d wid i d-irezzun ar wemkan-agi tameddit, akken ad swen lbira d ccrab u ad sekren. D amkan i d-izgan akken d-nenna rrif n sbiṭer Iɛeẓẓugen i d-tettwalim, anda i d-rezzun d imeyyaten n yemdanen akken ad ẓuren imuḍinen. Amer d lebɣi lewsex-agi-ni i d-ttaǧǧan wid isekkren deg umkan-agi-ni, amer d lebɣi ula d taɣiwant Iɛeẓẓugen ad texdem lmeǧhud-is akken ad tessizdeg amkan-agi-ni, u ad terfed lewsex-agi-ni mkul ma ara d-yeḍru akken xeddment tɣiwanin di tmura n ddunit merra. Meɛna ayagi-ni ur d-yettili ara i tmurt-nneɣ, d ayen i yessewhamen. Belqasem Muḥend Saɛid seg Tizi Uzzu.